למה רגש ונגועים ולאומים יגוריך יתייצבו מלכי ארץ ולא זנים נוזו יחד על אדוני ועל משיחו ינתך את מוסרות אמו ונשליך ממנו אבות אמו יושב בשמיים ישחק אדוני ילעך למו אז ידבר אלימו באפו ובאחרונו יבהלימו ואני נזכתי מלכי על ציון הר חודשי אספרה אל חוק אדוני אמר אליי בני אתה אני יום ילידתיך שאל ממני ותן הגויים נחלתך ואחוזתך אפסי ארץ תרועם בשבט ברזל ככלי יוצר תנפצם ועתה מלאכים השכילו ובשרו שופטי ארץ עבדו את אדוני ביראה והגילו ברעדה נשק ובר פניי עיניו ותאבדו דרך כי יבער כמעט אפו אשרי כל חוסבו